Kubuino borok bwrwi kwnwi chwla noi jona bai romphrejak hin blasa. Kubuino romphrejak pho. Bo jagao romphrejak hino abo? Cha bagano se romphrejak hin ble. Hinkhe o cha buphang rok khai tamo wng khna? Pora cha bwlai bului bwtwi nangbaiwi, cha bwlai bului mojiwi thangbai kha hin ble. Hinkhe ba o cha bagan ba pura kwphalaima room hai se wngwi tongsi ble. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। Hai dolok, norok jotono lamsugo Sapung Entertainment YouTube channel o. O koyek din no video swnamna bagwi content kwrwi wngwi uansugwi tongmani. Hai phano Bhador masni swirok ano aswk khe content kaham ri rikha. Borokni o video share khaijakma swk short film tai music video se aswk khe share khaijakya na. Tai tamo sa cherai swkangno samung kaham khlaiwi bui bai sinijak ba khe ta na. Acha! Hinkhe kokno bisi kwbang salaiya karwi tinini video no suru khlai sinai. Obo wngkha khoroksa bihiya cherai, Bhador masni swi kobor. Bo wngkha o swi koborni dol tai khoroksa swi. Bo wngkha ha sakao kwthang tongbo kwthwi bai baksa. Chehra se naina ba chehra, 10 din mai masa hengwi tongo. Nini saiba o bwsa phakitam bajak swima rokno taisa naithogo hwnwi bwle. Mane khe nwng swi swk phano dam kwrwi kha hwnma kok ta. Swi rokno le mai charwi rikhai horo phano swngna sugo. Nwng khe tamo hino abo hudda huddi nogo mai magna chawi buini bwsa bwtwino jobordosti romphrena se bisi. Nwng bo ram cheke cheke kongkal hai phano nini brain le onek mar tongo hai se. Norok aswk se khaina muchung khe Mia Khalifa bai Johnny Sins ni video naiwi Indian Royal khibi tongmaya da hino. Tabuk hai kuniya kuniya lapsani bagwi tapsa wngkha na bwla. Ayam pedap, jaga bedap. O musukni chehra se naina ba, tini da thwino, khwna da thwino hinma hai se wngwi tongo. Nwng khe tabuk jail ni dal bwtwi chamang chamang bohok deraiwi thwina kwlai kha dilai. Niji sak sak to tabuk bwrwi romphre mankha hinwi onek dam barijak tongna haya da? Nwng khe tamo hino, nijini elda mairum kakha kakya, abo khai nwng kaham khe de uansugwi nai, cherai twtwi nijini marino twiwi hor dibor dibor khai beraiwi romphre nakha rwng blasa. Nini ma babu ba nono buini bwsa bwtwino romphre di hinda nogo mai chari toni hino. Nongni bokhorogo ba brain ni jaga gopor mang se wngna bwla. Nwng khe tamo sa bui khe koloma se thwitwi thwitwi, nwng khe tabuk se jacket kotorma chumjak. Iko mo hai borok no ta na kunu duniya ni hakbak siya rok. A siya ni bagwi no to tabuk biyang biyang bwrwi choprob laiwi problem kotor wng tong dilai. Chini o Tripura o, o romphre laima kaisa trending se choli tong sio. Bwswk bo khai mankha maya, tabuk khai kuniya kuniya manjagwi jibon ses wngkha na bwla. Norok ni life no tabuk norok andra gundra hinwi uansuk sidi. Norok khe tamo sa tik tiki chehra hai bai da aswk motokjakmani pailaiya wng tong. Norokni a manwi o ba wasulni muya bosok dai mankha se thik bwla. Mane muya bomtok bai bisingo burumna hima kok ta. Tai bo da aram nangjagwi khowa chai tongno sabo si. प्यारी समझ गई। Norokno khai sabo dagi hino. Horni 6ta 7ta rogo chwlarokni logi thanani motokjakmani tongwi maliya hor hur ma thangkha ta na. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Aswk motokjak laimani tobo char pach jona bai rijagwi sorini yong kok khna ble. भाई, मजा आया। Waisa baino tai doi rijakna nangliya, bosor kaisani mut khai rijak phakhe ta na. Ang tei kaisa kok sana muchungo, obo hai jobordosti romphre lai manjak khai chwla rokno simi bisi hamya hinlaio haya da. Ang obo hai borok rokno kaisa kokno sana muchungo, kunu dino yak yasa bai yapha khorop maya haya da, same obo haino bwrwi thaya kai chwla rok khe bwtwi khe twlang mana hino. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? O chwla rok bo o bwrwi rokno nogo thangle soklai naliya no. Ang oro kebono support khai kok samaya do. O bwrwini buma bupha hinjaknai rok khai nijini bwsajwk horni 8ta 9ta rogo ongkhor phaimani borok nukya da hino. Tar mane no borok joto no ekta pukhiri ni a wngbai khe ta. A ko norok romphereka romphereka bahai buini cha bagan rogo le romphereka bo. Bui khai rang ajina bagwi chaya nungya karwi cha bagan khailaio. Norok khe buini bagano thangwi se bwrwi romphre laijak. O cha bagan tabuk pura harse thangsinai bile. Chini Tripura o taisa khe bagan rok khailai si manglak kha. Kisa misa bolong kuna hinkhe no aro thang thangwi romphre laio hinkhe ba. Tai bwtwi khe chini Tiprasa rok bagan khaiwi chabai sina hino. O tabukni din rok ulta se wngwi thangbai sio. Swi rok khai ulta kunu se wng lai liya. O borok munsu rok swi rokni sai phano aswk khe double wngkha. Tai Tai koyek din hinkhe naina ba, masa swk se viral wng bo wano.